जों tabuk miani gotna no teinai sini Doyelpara bisi nengai Boxonogon block committee bai sinoro phaimanjak phaika sino bisini chairman borong gonang takhuk Rajiv Debarma tei phaimanjaka dinino khadumung koglam samani pandao sini district ni cashier borong gonang Rakesh Debarma tei phaimanjaka block secretary ang nijino Sonjit Debarma tei phaimanjaka sini amchaini borong gonang Chakra Budiram Debarma tei phaimanjaka sini block committee ni vice president borong gonang Dilip Debarma tei abo karoi phaimanjaka sini block committee ni no cashier Komal Debarma tei oro phaimanjaka sini amchaini sini Tripura Mothani Senkrak rok puilano lamsogo Tripura hasteni joto khapangni khajani takhuk tei bukhuk tei lokosongno जों Doyelpara bisi nengai nai जों nukha mia TPF rok sini sodor khumulung khumpui rungno khlani miani bongni je soba a sobao jebabe जों bongni je byawhar khaimani bongni andoloni khaina hanai abo belai belai khana saya nukjaka abo jotono saimano aboni bagai TPF rok jebabe bongni byawhar mia phunuka abo kebo chajakliya aboni bagai जों tabuk khadumani bisingtoi mokolni moktroi kalaimani bisingtoi sini joto Tripura hasteni joto lokosong oboni bagai khabaijak जों tini bubagarano jebabe जों hamjagai tongo bubagarabo sini joto Tripura sabo songno jebabe hamjagai tongo sini Tripura sarongni jongjalongno bo jebabe kahamni digi tlangai tongo abo जों jotono saimano aboni bagai जों mia nukha TPF rok jebabe borok andro sini Tripura sarongni jongjalongno bo jebabe kahamni digi tlangai tongo abo जों jotono saimano aboni bagai जों mia nukha TPF rok jebabe borok andolon khlaina hanai jebabe bubagarani sago jebabe yak rok tisaka latha rok tisaka abo जों jotono media ni bisingtoi जों jotono nukha abo sudu latha tisamai simingya je kaisa oro kok hamya belai belai khano sini bisingo जों borok je a kok use khaika go back hanai abo joto borokno tini busio tam handi tino news sudu Tripura hasteo simingya Tripura haste karai phatani haste rogo omo thangai sogoi o go back message omo belai belai khana hamya message sini bisingo जों TPF rok o go back ni je borok shobdo ba word use khaika o belai belai khano abo jaya aboni bagai borok o go back shobdo tamni bagai sabno hun borok burani kok manobo bongno sabo modod de bongni pisono kebo modod donai tongkhangka ang TPF ni je president borom ganangjak patal kuina madam na ang koinai nang je oba hake mia jebabe bobagarani uporoi nini bodolni bororongno jebabe uskani mulok khe oba hai je samung khlaireka abo जों belai belai khana girna khayo belai belai khana जों selango aboni bagai nang bubagarano nang khomama sanai nang bubagarano nakarma sanai tei Tripura hasteni joto Tripura mothani adong rokno nang khomama sanai nini je kok chaya abo nang wansugui naidi abo nang seng seng wansuke nangno gochung khe nangno saimanai aboni bagai जों next time rogo nang jodi obo hai khlaina thangai tongpike Tripura mothani borok Tripura hasteni borok
तामा पार्टी खायनाय तामा पार्टी खाया आबो जों नायनाय ताई जों मा सो टिपिएफ नि थेमरां रंग न नरक साबनि साहस मारि मिया जे अबहाय सामं खलायका नरक आबोनि जवाब नरक मारनाय आं नरकनो सारनायो तिप्रा हास्तेव जेबाबे जों तंगसां बायब चारिनो बसकांनि दिके आगुगै तालाङै दङ आबो सिनि बुबाग्रानो बिसिंतिनो ओङै मानाय सिनि बुबाग्रानो खालाय मानाय आब्रे बागै जों बुबाग्रानो जेबेबा हामजागो